Ali akadongan las roha buita pajuk panguse di bagasa tikyo di pertangyangan palabok roha di channel YouTube YKB Namar Hata Batak Tuba. Adorang so tumangihon si pakusor-kusoron ni roha hita jumuluma hita martangiang. Adi di bata amanami mauliate hupasahat ami di pangaramotyomu. Mauliate hupasahat ami ala tutong di patuduh hoko akadalan naringgan si dalanan nami. Doa kaulaon na patut ali Tuhan. Alani tutong mahami tugu-tugu di akadalan naulihi. Dopak so torosok kami ali Tuhan akka kegiatan nami. Manang istirahat nami pe. Naing tangihonon nami sian hatam. Asima roham ali Tuhan. Parrohai kami marhilitor dimi. Asa tarulahok kami lomo ni roham dalam markubu kami. Asi roham ali Tuhan. Ibagasan anak Yesus Kristus tanihon mga. Amin. Dihamuna ali akadongan ia si pahusor-husoron ni rohatta dibuat sian buku wasiat na marodolan hadameo do dalan ni dewata. Nani enet sian sadar raja sapurusia ayat sia 1:10 jala nagabi ujahan nisi pahusor-husorotta ima sian ayat sada nama dok mulak maho tu dalammu ulahi mulak maho tu dalammu turpohon dibuka marhite suku-suku ni debata jahuba tu panurirang Elia ahado na niulam di son ali Elia tung ibaga salas ni roha nagok do ibana mado marmuru-uru situ tudo aunian kumokko ulaon ni Jahuba di bata sebal tung macai las ordorohana dinani ulana alai puasa iku merteguni bisa de dulu dungi adong mabiga-biga akan namasa nasumalin siat di bata dibigi dia do suaran di bata di bagasan alugo na angon-angon di bagasan manang na tiga-tiga na masa ng sumalini na kusalpo na suratan ni bili dang dope tuhani di bagasa suaray alay nunga ditutupi panurirang Elia dungi di padua halihon Roma Muse suku-suku ni di batatu panurirang Elia buti ahadun na niulam di son Elia hot sarupa do alus isi Elia marmuru-muru situ tudo au nian kumokko ulau ni Jahuba di batas sebo nabiki alus nai didok di bata alasuri bana mula maho tu dalam muhian jala miyahi si Hasael si Jehu dohot si Elisa nunga mangula si Elia siang nasa rohana alai di debata dedai nasa patukna si ulaumna sialani gabe sotabu pakilalanna songonna diordam dihilala sialani dok debat didok ibana ma dokot hosak kido pe didului nasida naing buaton dumi di patu debata ma na patut ulaun ni si Elia ima mamiyahi raja dot panurira marharing gason mangula jala siar roha na tung marsitutu dada gadei na manutuhon pabua na nyulai hopar tulomoni roha ni dewata na manupan kita si hamanat tonot tadoi aga dongan siang parsitutu do si dia nakimadok na nyulanai alai dangi dope anggo ulaon na patut tibana di rok debata sakap dohot ulaon na terbarita jala na dihasiholi torop zolma dangi suhat-suhat nagabe halomuan ni debata ulaon na paro parutungan dihita menang diiba dangi manot tugon ulaon ikon pasu-pasu ni debata marhiras ni roka dung ulaw-ulaon idot suara na ulaon na hinalongon ni debata na jumadihok kita sa lupa
Songoni majolo partang yang atas sadarion nang lupa hamu aliak kadongan like, subscribe, jala sagihon tusudi kadongan. Marhitei nunga parsidot tamuna patol hasud barita nauli dohot ye kabion. Saya di pasu-pasu tuhat tamahita. Sahabat, mari dukung pelayanan dan pekabaran Injil melalui YKB dengan membagikan link acara ini kepada sebanyak mungkin orang. Dukungan juga dapat saudara lakukan dengan mentransfer dukungan finansial ke rekening BCA ke nomor 450 305 2990 450 305 2990 atas nama Yayasan Komunikasi Bersama.